Mhil Cúrsa C, Chamuis le céile, le haidrí seachtaní, bus na bucalí, Mhil smásta na calaní, agus cumalinn tá sé sais cosí, ag an céili, ní léine géirí, gasalam ach tama hula duine amháin. Foreir, ní féidir lam gur ceistear, Coláiste Comórtas, Mhil Cúrsa C, Chamuis grá Cúntóir am a crí, bus na bucalí, Mhil muid géirí, ó Indrabán tuairda méid a scapaí. Sing la-da-dee-da-dee, Chamuis Cúrsa C, leis na bucalí, tá níos mó calaní anseo. Agus cumalam, tá aine agam, súla guram, cruig fion. Agus á cosí anna yas, ag támuid ag fécinn teras, as. Oh, oh, oh. Na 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 na, hey. Na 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 na, oh. Na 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 na. Mhil good job, seo é ar saora, Chamuis le céile, teanta na hóige, is fiúis is féidir leis or bhfuil